សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាតថ្ងៃនេះខ្ញុំយកប្រយោគថ្មីមកចែករំលែកជាមួយអ្នកទាំងអស់គ្នាណាអញ្ចឹងយើងរៀនប្រយោគថ្មីប្រយោគអង់គ្លេសរបស់យើងមួយវីដេអូថ្មីទៀតហើយតោះយើងចូលមើលទាំងអស់គ្នាកុំឲ្យខាតពេលយូរហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចជួយចុច Subscribe ម្នាក់មួយផងណាអរគុណច្រើន What a border What a border What a border ពិបាកចិត្តម្លេះឬក៏អ្វីមួយដែលមករំខានចិត្តណាឬក៏រំខានម្លេះ Do me a favor Do me a favor ជួយខ្ញុំរឿងមួយពាក្យហ្នឹងស្មើនឹងពាក្យថាplease help me ណា We will break but not bend We will break but not bend យើងនឹងបំបែកប៉ុន្តែមិនពុត Get out of my sight Get out of my sight ចេញឲ្យផុតពីភ្នែកខ្ញុំ Have a good trip Have a good trip ធ្វើដំណើរឲ្យសុខសប្បាយភាព This doesn't behoove you This doesn't behoove you នេះមិនសមនឹងអ្នកទេ What do you want from me What do you want from me តើអ្នកចង់បានអ្វីពីខ្ញុំ Come with me Come with me មកជាមួយខ្ញុំ I have to leave early today I have to leave early today ខ្ញុំត្រូវចាកចេញពីព្រលឹមថ្ងៃនេះ He had a narrow escape He had a narrow escape គាត់មានការរត់គេចតូចចង្អៀតថាពិបាករត់គេចចឹងណាយើងគេចពីអ្វីមួយវាពិបាកហ្នឹងគេប្រើពាក្យថា narrow ហ្នឹងឯង narrow escape What are your likes and dislikes What are your likes and dislikes តើអ្នកចូលចិត្តនិងមិនចូលចិត្តអ្វីខ្លះ What are you talking about What are you talking about តើអ្នកកំពុងនិយាយអំពីអ្វី Join me Join me ចូលរួមជាមួយខ្ញុំ I have no alternative I have no alternative ខ្ញុំគ្មានជំរើសជំនួសទេឬក៏យើងនិយាយន័យមួយទៀតថាខ្ញុំគ្មានជំរើសផ្សេងទេ I feel much better I feel much better ខ្ញុំមានអារម្មណ៍ប្រសើរជាងមុន Enjoy yourself Enjoy yourself តាមសប្បាយ Didn't you go to the cinema yesterday Didn't you go to the cinema yesterday តើអ្នកមិនបានទៅរោងកុនកាលពីម្សិលមិញទេ Whatever he say is not true Whatever he says is not true អ្វីដែលគាត់និយាយគឺមិនពិតទេ Do you speak English Do you speak English តើអ្នកនិយាយអង់គ្លេសទេ Don't be so childish Don't be so childish កុំធ្វើចរិតក្មេងពេកកុំលេក់ឡក់ I'm sorry I'm sorry ខ្ញុំសុំទោស I don't have a phone I don't have a phone ខ្ញុំមិនមានទូរស័ព្ទទេ Read the sentences carefully
Read the sentences carefully អានប្រយោគដោយប្រុងប្រយ័ត្ន That's so kind of you That's so kind of you អ្នកមានចិត្តល្អណាស់ It's none of your business It's none of your business វាមិនមែនជារឿងរបស់អ្នកទេ I beg your pardon I beg your pardon សូមនិយាយម្ដងទៀត It's all yours It's all yours វាជារបស់អ្នកទាំងអស់ How disgraceful How disgraceful គួរឲ្យអាម៉ាស់ណាស់ I'm at the office I'm at the office ខ្ញុំនៅការិយាល័យ He had no money He had no money គាត់គ្មានលុយទេ Would you please speak slowly Would you please speak slowly តើអ្នកអាចនិយាយយឺតៗបានទេ Wonderful Wonderful អស្ចារ្យមែន What are you doing What are you doing តើអ្នកកំពុងធ្វើអ្វី Call me any day Call me any day តែមកខ្ញុំថ្ងៃណាក៏បាន What are you doing today What are you doing today តើអ្នកកំពុងធ្វើអ្វីថ្ងៃនេះ It's very thoughtful of you It's very thoughtful of you អ្នកគិតបានល្អណាស់ The temperature will come down tomorrow The temperature will come down tomorrow សីតុណ្ហភាពនឹងធ្លាក់ចុះនៅថ្ងៃស្អែក I don't know I don't know ខ្ញុំមិនដឹងទេ No I don't want it No I don't want it ទេខ្ញុំមិនចង់បានវាទេខ្ញុំមិនត្រូវការវាទេ Excuse me Excuse me អត់ទោសសូមអធ្យាស្រ័យ Do you understand me Do you understand me តើអ្នកយល់ខ្ញុំអត់ You are my responsibility You are my responsibility អ្នកគឺជាទំនួលខុសត្រូវរបស់ខ្ញុំ As you please As you please តាមដែលអ្នកចង់បាន Well done Well done ធ្វើបានល្អ Where are you Where are you តើអ្នកនៅឯណា How can I go to the town center How can I go to the town center តើខ្ញុំអាចទៅកណ្ដាលទីក្រុងដោយរបៀបណា Can I ask you something Can I ask you something តើខ្ញុំអាចសួរអ្នកបានទេ I'm at home I'm at home ខ្ញុំនៅផ្ទះ Who is your favorite teacher Who is your favorite teacher តើនរណាជាគ្រូបង្រៀនដែលអ្នកចូលចិត្ត How old are you How old are you តើអ្នកអាយុប៉ុន្មាន Hurry up
otherwise you will miss the train. Hurry up, otherwise you will miss the train. បញ្ញាប់ឡើងបើមិនអញ្ចឹងទេអ្នកនឹងខកជើងរថភ្លើងហើយ I miss my school bus. I miss my school bus. ខ្ញុំខកឡានក្រុងរបស់សាលាហើយ Can I help you? Can I help you? តើខ្ញុំអាចជួយអ្នកបានទេ I don't need your advice. I don't need your advice. ខ្ញុំមិនត្រូវការដំបូន្មានរបស់អ្នកទេ The holiday will begin on 10 May. The holiday will begin on 10 May. ថ្ងៃឈប់សម្រាកនឹងចាប់ផ្ដើមនៅថ្ងៃទី10ខែឧសភា I will come again. I will come again. ខ្ញុំនឹងមកម្ដងទៀត Do you know what I mean? Do you know what I mean? តើអ្នកដឹងថាខ្ញុំមានន័យយ៉ាងម៉េចទេ I apologize for being late. I apologize for being late. ខ្ញុំសូមទោសចំពោះការយឺតយ៉ាវ My room is on the second floor. My room is on the second floor. បន្ទប់ខ្ញុំនៅជាន់ទី2 May you be successful. May you be successful. សូមឲ្យអ្នកទទួលបានជោគជ័យ It's my pleasure. It's my pleasure. វាជាសេចក្តីរីករាយរបស់ខ្ញុំ Please come as soon as possible. Please come as soon as possible. សូមមកឲ្យបានឆាប់តាមដែលអាចធ្វើទៅបាន He became bankrupt. He became bankrupt. គាត់ខ្សែទុន What's nonsense? What's nonsense? Nonsense នឹងបានន័យថាមិនសមហេតុផលឬក៏វាអត់ប្រយោជន៍មិនសមហេតុផលអីទេ Don't be ridiculous. Don't be ridiculous. កុំលេងសើច I did not understand. I did not understand. ខ្ញុំមិនយល់ទេ Where are you from? Where are you from? តើអ្នកមកពីណា I got it. I got it. ខ្ញុំយល់ហើយខ្ញុំទទួលបានហើយ I wish you well. I wish you well. ខ្ញុំជូនពរអ្នក Everything is fine. Everything is fine. គ្រប់យ៉ាងគឺល្អ Are you kidding? Are you kidding? តើអ្នកកំពុងតែលេងសើចមែនទេ Daily exercise make you fit and healthy. Daily exercise make you fit and healthy. ការហាត់ប្រាណប្រចាំថ្ងៃធ្វើឲ្យយើងមានរាងស្អាតនិងសុខភាពល្អ